Mas, ayo kita adu sound horeg. Aku udah bawa double sound horeg nih. Apa? Double sound horeg? Kamu nggak lihat ya punyaku? 1, 2, 3, 4, 5. 5 sound horeg nih. Halah, paling suaranya kayak jangkrik. Nih, lihat aku nyalain ya sound horegku. Mana? Itu malah kayak suara semut. Nih, sound horeg tuh kayak gini suaranya. Kamu ngecek ya, Mas? Nih, lihat aku kencengin volumenya. Oh, cuma bisa nambahin volume. Nih, aku nyalain semua sound horegku. Oh, kamu nantangin lagi ya, Mas? Lihat ya, aku fullin.